Lumobi nang dihita paparan yung putay. Alagod nagtuon nuaing, taudo na kaningan, paparan yung putay do sudete. Jadi buha kira-kira, dos marohata. Buha dia kamu ang kabakku. Dos rohata. Memandu. Jadi buha hita nama-nama rangi. Nga. Maula gabi majalah horas. Dihita sa duhun na paparan niyo puta borsak dutunga silaban. Songonima nang dihamuna boru nami. Bere doho ibebere nami. Doho simatuan di boru nami pe. Di sonung arisok kita marnata pasaduhut. Lumobi dihita paparan ni puta borsak dutunga ni. Alai dohoron nami tuhang boru nami. Pertulung maju hami ate. Ora tulang. Pasatan pendok tuhamu. Gabi tulang gabi. Mau lihat beri tuhata. Jadi menghemat waktu mahita. Dihita sa duhuna. Lumobi nang dihamuna hahanami bona suhut. Nunga disopi hita sa duhuna popara dia putai borsak jungdungani. Asa tung tapat tutu songon na hudul. Udur songon na madaran. Dia ke ujung masa dia ke pesta di pangulia doh dia ke juderi di ragam dia ke pesta di tonga-tonga ni poparan ni oputai nuaing nang buat tama godang tua dihita nang dihamuna hahanami bona suhut jadi marta kitangnya mahita dihamuna malo nami nung marlas ni roha hami huhut huha maulate kami tutu hatai di bagasan o pason, ima na pinatupan ni bonasu doyan akon nami, ima diari sadari om manasida. Ojak di sadari penay baru di tengah-tengah nami di poparan ni opunami i, alani i, holat tuhatai do, papotohonon nami sa luhuna akka narikoti, asa tuhatai na mga leho diragam ni pasu-pasu dumobi di anak kon nami do di paron nami tikyon, atong mangido hami tuhamong. Asa dua lohok kamu macam tua mata di bata nang tua kasituan na torok na humadiang di bagasan tikyon. Tapahohom. Jadi sokon ima di hamu na malo nami. Adu hom ma tua mata di bata. Maula tema di hamuna manon nami ana nunga bedi pasahato na hupangido hami i. Ima na hulu kami sa duhuna. Ima di ulan nami di bagasan ariotu tuhatai satu hatai na mangogomi hu na madongdongi. Alani pangarapan gugur di cetu hatai do sa duhuna. Tamado hambar doro marsopa tutu hatai. Las tapotoma godang sopai. Gabi madara horas nuaing songon nani dokon ni nabatua dohoron nami ma asa tung marbula songong kodang marbola songon hulan di saluhuna dia kalas ni roha di tonga-tonga ni pumani nuaing bae magodang mula-mulai mau dati kami majalah horas dinahu pangido kami nung takas bedi patu pahamu hampar musik nami ima dina mula-mula di mula horas doh gabe di hami sadu na paparan ni borsa junjungan doh boru doh bebere nami nuaing pe asa tung mangali di parhorasan doh pangkabian asa tung makira sian na daw madusan na jumur na kapasiraro patu paun di tuhatan lumobi di hami saluhuna lumobi di anak kon nami yon. Asa tung dia perhorasan dia dok pengkabian di hami caluhuna dapat todamang majoro godang liat liati atur mak
Jadi molo di hamuna baru nami sungkatak kusina kotu dake. Ora tulah. Jadi songoni manang dihita saduhuna poparan yo puta borsa jungjungani. Angko hinabagat nan ya molo rapot tatik ika masih siuka do hita. Ido asa tutunan ido ni upamai hitorot nakana do ratingna. Alai tanan cuma sesuai do patiktian. Jadi dumowi madi hamuna bona suhuk nami. Nang di paupu nami di nahok lipe di baga setikyon. Nunga di berek kobe hamin wai di sosa duhut. Haha anggim. Hita poparan ni borsa jungjungani maka lason ima di lasni rohan na pinajongdongmu apala di tikyon tabamatong bilang-bilang ripe di hita di poparan ni uputai. Alani di jalohamu pasu-pasui dohot meme dihamuna papunami nang dihamuna bona suhut songon nanidok nina batua tak sudah pulung dah molo peso sadok balia patu paut tado akahumi molo pe si patu paut ni tangan na susadia molo songon ipen wang na susadi na hupatu pahami las barohamu songon ni marohor nami ate jadi hamuna malo nami neng borohak mahami laho pada mosom meme ni di batamar hiti hatanai tu yang nak namion asalam di jalan nasida pasu-pasu nai diragam ni akka pasu-pasu tu akka tikining magiut dapat terdamang ma gondang pada meme baik.
mak di hampau punami dan ditang yang nami dei asang giat di patudu tuhata di pasahat akapasu-pasunai di perdalanan niri pemuna musai tuti kinang mangiut hupada sami mak songon na nama tua silupani asabi tang narumiri semai to pun sumorok di dot di purbatua ditang yang nami tu tuhata di pasahat di hamuna anak dituan anak dari risma hamudok boru torok dong amuna mai saur matua. Jadi songoni marohonon nami molop itu songoni nahu patu pahami ipat tang yang nami de tutuhatai asa horas mahamu nama jalo horas mahami poparan yo putai borsa dundungan napa satu putih mada. Jadi nuai rak pasato mita tu burutake yamam goru nami pasatai ma partikitom muna tulang nami do huluna nami saluhna dipakatayo muna nakaning maradopok kami kagileng muna do tekas bitulango parohok kami. Matutu. Dulot tadi buat sa tikyo nung lulun na siniroha do hape. Dinaong majalo paso-paso pa do nga sa repeo mahape. Tulang namin na poso do na tulang namin na poso siya bagas joro nito hatay. Asima rohan itu watutu di paso-paso marubatang kay nasida. To akarin na mangiu si tubuan anak si tubuan boro mana sida to pahon itu hatay. Raja nami tulang nawasa nakaning nunga di jo hamu hami akay rakumunon asa marsya dupa-dupa kita. Kami totong do kami marsoba di paduhan nami raja nami tulang nabasa molo petungan non hola tuna tulang nami do tulang na poso pasah tami raja nami tulang nabasa do na tulang do opung na burju tung las marohamuna majalo di haroron ya kami kan munon so di masih dohon nami tulang nami mola jala horas amang permusi nami bae majo musi na hobatu si asarozo kami manoba hula-hula nami bye asa formasi puta kita
Sony matulang nabasa. Jadi moruto Sony per jadi udah si pasaton nami las marohan muna. Mau lihat masih pasaton nami Tuhan. Maulia gabi majalah horas di hamuna boru nami saluhut. Doho si matuan di boru nami dinarohamu madaputok kami marsoba. Lau si matang yangmu mengarah kami sarak marsoba hita tutu hateke. Ora tuh lah. Ima nang pinatupan ni anak kota do sadalas ni roha di tongata ima natulang muna poso do tulang muna on. Ora tuh lah. Ditikyon taba mabilang-bilang ni ripe di hita di paparan niyo putay. Ala ni rohamu marlas ni roha. Laos di patupahamu do soba muna. Ima parhitia martangiang tutu hatai. Di namar bunga-bunga dohot tangan nami. Dalam umatangiang tutu hatai ang giyak niyan. Nagawi ripe na dinggan na sila ditulot talo mo bimanang di tuhatay. Martangyak kami tutuhatay. Disikati ma na pinasahak mo na ima diragam ni pasu-pasu di jaman disitangan. Do di horas ni jolma. Do di hagabeon. Do di las ni roha tu akadikining mangihut. Do akabisu patupahon na day kapar sa oran. Di akan namarula-hula marbor tu akadikining mangihut. Dohonon nami masongon hata di nama tua. Asam firma poki bahul-bahul pasalongan. Firma to di Musa luhu nakabaru nami. Sai jomuk-jomuk makadalan ni panamotan. Ima tuh lah. Alani mangarade mahamok kabaru. Dokka lain nami dokka simatuan di boru. Dilas ni rohamu ni nang rohamu madaputok kami. Hami be rodo hami lahoman abidabi hamu. Songonima dohonon nami. Soro mo tulang. Asa jolo si pasukuna johami ka habi ketengmon. Oke. Ate, di padohan ni udah taro na si nabi hita. Wah. Sonom matulang. Bye. Mamerengwa tumahita. Moro di sebi-sebi kapasu-pasu na pinasak mo na ito nunga tung ditakas dia na sorohan nami be. Bahu pasahata mi matuhamu tulang. Maula jay Pasi kami ko pa mo majalah maulot horas. sa tikyo. Atong dinatuhat tama. Sa luhunan na tapangidoy. Horas sa mo boru nami. Horas mahami. Dohot nakahula-hula mo na matalo. Buti mada. Ono tulang. Jadi maula te madituhata. Dos maruhata. Ake. Sata sikopek ke. Wapet te majolo. Jadi maula te madituhata. Sikoma acara to kay. Jadi sada maruhata. Satu tutuhatai. So ngani madi hamu na malaw nami. Gabi po. Nung asarabe hami. Pada moso tayang nami tutuhatai. Marhite-hite. Songon hata ni nama tua madahoron nami. Asabi nuwa may mual tiyo bina may tupanuhatan. Baim mako nagsitiyo-tiyo. Padumudamang dohot hasatani. Ada dua telung. Horas. Suhut parboru. Songoni nang di paparan uputa si Raja Nabaton. Hobar di jauh-jauh ni Raja Nyamang Boruta. Asaroma hitasani. Songoni manang di rombongan ni saluhut na hula-hula nami. Dohot boru bere ibe bere. Songoni nang dihita na mardokat tubuh. Paparan uputa si Raja Nabaton narok di hutaon.
jadi mulai mati tu harta. Tikyon. Mau lihat. Songoni dotong nang raja ni Kamang Boru. Kubarik kami tutulas ni Rohamuna. Kuda potami hamuna di pogo ni alamamuna namar sangap namar tuaon. Natotong di bagasan hai pason. Kami betong naro di raja ni hula-hula muna. Doh robong asaluhuna. Natotong di bagasan hai pason. Asa horas metok kami bonani raja ni per hula-hula muna. Songoni mana kamu raja ni Amang Boru nami. Ima duduk. Langsung magi humatu siya Kamang Boru. Di hatani deke anong mahu hatau kami na maniti pojo kami sementara ka raja Amang Boru. Ima duduk. Jadi las magi hu permisi mojo kami satu ki raja Amang Boru. Tung songoni penungain ditaringot di boraspir na binuan yak kanat tulang muna. Dang nama koli dang na tois nami. Tung ide penaboy na terpatu pahami ang dia matu akari namang ihut. Gabe tung na niula tusilun na diak kapapahanan. Asa dohono nami masongon hatani na matua. Asa pirme na tong poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma ton di muna luju-luju manang diak kapdalan di panamotan. Ima duduk. Jadi las mangihuma. Pasatami ma partikianon tutulang. Nya dilas ni rohaon. Molo pitung roh dan las roh atau make. Alay otik adong sekonang minghalang ake. Alay nungado pero hanak kaningan ninna. Nyata kuboto buhado suruhatan yang gua mado nian di asa tung ditadak nyotok nyopo bukos aluhuna. Alana hola sahalyo do tadok kunin na kening tuau. Nya ngaro padohani hola maredemanian. Alay didok imana nang tadok kunian. Sesuai do ala ni udanon. Ala tangan dang buki di beroperasi nih perhobas buki di hulara patu bota kemar coba ala ni udanon nih molo peta banan no ngat songoni dang beroperasi kini dos bar hotta ke kale ilo nakaninga sa hutan dan jusudia ka raja ini na popukon nakaningan nyata mangunang yau di hakate nakaninga lai dos bar hotta ke dekku dah Iya. ida padohan Ada orang sohalu si raja Amang Boru. olo Jolo berpaduk kujawab. ala ni udanon don dang Di roha songono dihita rombongan. Apalagi hita suhu parboru. olo asaita Kabar di pangiduan ni raja ni Amang Boruta. Alai usul lo nahubai. Boha dos roarta. Borotuk penong dina pasat ulos sita. Dina laho pator torhon. Boru dohon hela. Duli marwata risi. Alai songono mata pangidok. Dos marwata si sadahata hita. Asa jolo barende manang gopala 2 ayat. Hela dohon boru. Disiman nung gatini tortorta. Alayang ko naman ortoria nung pos marwata. Totong nung tandon na hita sa luna. Uli marwata risi ate. Jadi songono ni Kerajaan Amang Boru.